Bisa nahan ni, udah apa ya? Bisa nahan. Nah, lah buka baju dia. Nah, lah buka baju dia. Urut lah, Wak, sudah nyuap dia, Wak. Nah, perutnyo tu nah, urut nah, perutnyo nah. Samo kakinyo, muko dio mantap. Oh, Datuk main urut. Kakinyo tu nah, Wak, urut dia, Wak. Wak ni nak ngambil kenangan sama. Oh, mantap. Tapi di video jadi kenangan aku. Nak situ tinggal depan. Duduk be. Iya. Situ nak, jangan naik, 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 sana, sana, sana. Situ kilanyo. Sini kila. Kila sudah di bawah kasur, nak. Itu di kasur, iya, ya. Sini. Iya, sini. Putarkan, putarkan dulu. Iya, putar. Nah, iya, benar. Itu kan video gitu. Diputarkan dulu filmnya. Benar, dia kan ngadep video tadi tu kameranya. Benar. Itu kan ada sini, kan? Nang kamu, benar lah. Kalau ada video kan ada video. Kamera belakang, tadi kan ngadep ke aku tadi. Tidak apa-apa. Iya. Apa mana video? Kamu, eh? Iya, iya, iya. Iyalah, besok pagi jam 7 ya, besok. Itu iya, iya di situ ya? Iya, iya, langsung ke rumah lagi. Iya, iya. Bayar, bayar. Bagian ada video buat mama. Video buat mama. Iya. Oke, ya. besar saja. Buka saja. Sakit ini. Sakit ini.